Šefe, meni se zdi, da sem tole res narobe prevedel. Rajko! Rajko! Kad te dohvatim u svoje ruke, Rajko, imam prijatelj! Da te Umiri se, Mirko! A i tebe, milkshake, kad te dohvatim barabo jedna! Pa daj pusti ga, Mirko, pa ti on nič ni vedo, kad je on ve... Kaj on nije vedo? On je vedo da smo mi glupi, pa nas je iskoristio tu! Pomiri se, Mirko, dihaj, da štej do 10, štej. Šteo bom jaz do 2 miliona pile moje, kad mu jaz daj jebnom povem, kaj si jaz mislim o njem, joj! Pa meni je mrak pao na obe očesih. I to naenkrat. Pol je meni bilo žao. Kaj sam jaz njemu vse omenjao? Rodbinu, starše. Pa sam to vse poslao poli njega i starše i životinje. بقول انه امك محبوبه وبده يتعرف عليها. Da, mater. I sestru vašu, ako je ima. A ovu pogodbu si on može lepo, intenzivno da si gurne u... Pa če ne bi bilo nje, te prevajalke Lejle, pa jaz bi si džihad na kopu na glavu, 100%. بقول هل موحدة عندك ثمن. Tačno tako. Fijamane ovu pogodbu i to 5 puta, sunce ti žarko. Joj.